Kai toni mungbai sumai tanggo Tripura te Tripura borok dofano bidesini yakni fiogna bagui TPM ni mung tei jet motha saikha o samung tei nahumung no hamjagui tei sajagui TPM ni saingkrak adomungui ani sak gosinakha tei TPM ni raidano nargui hatei dofani yok sama ham sama sobabo khati jangnai kogno khatiwi tongnai tei sajangnai kogno sanai ani sugma sing khabai khukbai tangui tongnai hinui tini sini ang sumaibai gosaikha TPF long live TPF long live TPF long live TPF long live borok dofa siniha Bangladeshi go away